Omu butumwa bwe obwashomwa omuhwezi we, Retired Major Jessica Alupo aha mukoro gw'okwemeka Bishop wa kashatu ow'obureeberezi obwa North Ankole Diocese aha mukoro ogwaba ahari Emmanuel Cathedral omuri Rushere, His Excellency Gen. Kaguta Museveni Tibuhaburwa yaashoboorora oku ekanisa eri empagi mpango omu kutunguuka kw'eihanga. I wish to recognise the role of the church in shaping the morals of our society as well as being partners with government in development. The religious institutions have supplemented government's efforts in raising people's living standards by providing literacy and skills. Omwebembezi w'eihanga yaahiga abeebembezi b'ediini Okukwatiraho gavumenti aha rutaro rw'okubinga obworo omu banya Uganda. We should indeed not be limited to evangelism, teaching and discipleship. To fulfill the work of God, the church must mobilize communities and make them active participants in programs that help them solve common problems that affect their well-being. Ebyo bikiri aho, Hon. Wilson Kajwengye yaasiima mukuru w'eihanga ahabw'okushatira abariisa omubazi gw'okugyema amatungo gaabo endwara y'ejwa ei yaagira ngu ogu yaagira ngu nigwija kubahwera munonga. Munonga Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okuba bakashaba omu kabineti baagira ngu kihinduzwe kiteebwe omu nkora esente zirondwe omubazi gw'okutsirika endwara y'enjwa gubeho. Ente ziteerwe bazisirikye bazirye endwara tubone kwigura obutare bwaitu omu karantiini n'okuguma nitubarabiriza gye. Tukozire ebintu bingi nka communication, twabakwatanisa omu by'amagara, twabakwatanisa omu bintu eby'okwega, twabakwatanisa omu nguuto, twija kugumizamu na puroguraamu zanyu za church. Gavumenti etarikukora eihanga eba etari gavumenti. Omukoro ogu gwayetabamu abeebembezi b'ebitongore bya gavumenti ebitari bimwe na bimwe abarimu mukuru w'ekitongore ky'omushoro ekya Uganda Revenue Authority, URA, omuduumizi w'amahe ga Uganda omu ihanga erya Somalia, Lieutenant General Sam Kavuma, abanyeishengyero batari bamwe na bamwe hamwe n'abeebembezi b'ebyanga. Nk'oku ayosire naakora, mukuru w'eihanga yaarabira Bishop omusya motoka y'ekika kya Land Cruiser ow'okumuhweraho omu mirimo y'ekanisa. Ahabwa Sky TV ag'enshonga.